Cé nó a hosí Rosrún í ra Peadar I Rosrún in éair. Bhí sé hála Maston, agus thug sé Bliain ar Peadar ar all arás gur móra. So agus fé Bliain, tá sé fósán. But just seo híní gachtain in UA seo mar chorbuich agus gur míle maigad. But tú cinál crantach a Rosrún ó híh an rud cart a bheith déanta, agus déach siad a gcónaí bheitsúil meach Peadar cart. A thug Joe Steve rud mór dún freisin. Agus chuile uair bhí rán weim, chuile uair bhí nach caint weim, chuile uair bhí anam weim a go cólach nua nó an cúsnog. Thug tú dúna, tá bit as gáil leis, but anyway, gur míle maigad. Well, Joe agus a chairde, Blianta fadachan ar a stínar cailúil stúningála sír chunna seosa a líana má bhela héin, hasise se agus dúirt se, is á go ba híal a chanig má bhuama an rád seo a ba má bhíon. Agus is cinnte an rád a leog Joe Steve má blianta fadachan bhí se ansáilir ar fad. Bhín cantar seo agus go leor cantar a heile, bocht agus wigna, agus obair chrúaí agus go leor leor Amirce, agus raní Joe Steve fannach le na phobal, fannach leis an chultúr, fannach leis an teangaí, an ceol agus an scríbneart, agus dé sé níos san phobal seo. Sílam go bhfuil sílínta chuiste hagad, ras darún a gcónaí, bhín na charactarí éagsúlathe, bhín an slímadar ar chúla bhar, bhín an fear cantalar an tíbhilad an bhar for íorna bhfuil linn ní smó, agus a gcónaíonn sin bhí an fear loia cinálta mar a bhí Joe ar stáitse agus nuair na Róise ar stáitse. Lór má fa cheosab ag líananig tús, dúirt seosab ans na línta dearnathe an Joe sin, go bhfuil an síl mór lend in líocht an téadar dúil a teagmhail, agus na drathaí an tobar go John an Ior, ag súil na drathaí do hobar sa go John an Ior, agus go leatha tú ag tuairt sult, agus go leor préisiúr dúidir fád, agus go míle baithigad.